Nes I gwrdd â Carys Huws tua blwyddyn yn ôl trwy wymff o recordio nib, a nath ei awgrymu falle dylwn ni weithio gyda'n gilydd. Felly mae Carys yn ffotograffydd sy'n byw yn Berlin, a wnaethon ni weithio gyda'n gilydd ar yn fideo i Mirores. Ag o'n i ddim di cwrdd â hi sawl gwaith o blaen, ond o'n i wir di ysbrydoli gan am profiad o weithio gyda hi. Oedd cymaint o ffocws gyda hi, cymaint o ymroddiad, oedd hi'n gwybod yn union be oedd hi'n neud a di creu awyrgylch mor hyfryd ar y set. Felly fi mor falch bod hi di gallu dod draw o Berlin i ymuno gyda ni heddi. Helo. Helo. Hiya Carys, ti'n good. Diolch masif i ti yn ddod mewn. Pa fi'n gweld gwaith pobl fi'n lico gwybod y siwrne sut maen nhw wedi cyrraedd, lle maen nhw. Felly, falle sôn bach yn biti sut nes ti ddechrau mewn i ffotograffiaeth. Tra bo fi yn prifysgol, nath ffrind dechrau nos yn nhw Studio 89, lle oedd e fel house and techno yn fel disco night, basically mewn basement o walk to walk, ond ar Westgate Street oedd e. So nes i basically dechrau cymryd lluniau nhw ar disposable camera. So dyna sy'n nes i dechrau cymryd lluniau fel hobby. Ar ôl gadael prifysgol, nes i symud i Llundain a dechrau intern o'i magazine yn Dazed. A nes i cael swydd fyna, a wedyn ar ôl hwnna nes i symud o'i Fact. Rili ma'n gweithio yn y byd cerddoriaeth. Ar ôl y swydd nes i cael cynnig swydd yn Berlin gyda Red Bull Music Academy a Red Bull Radio. Ti'n ti'n dechrau'n Studio 89 a ddamwain gyda Disposable a benni lan yn Guggenheim gyda Solange ma. Felly, siarad bach mwy yn biti sut ti wedi bod yn datblygu o ffotograffiaeth mewn i ffilm a pa prosiectau ti wedi bod yn gwneud? Wel, y ffilm cynta nes i oedd ffilm fer documentary am caffi Eidalaidd yr enw Station Cafe yn Treorci. Un tro pryd ni adre, nes i just clywed bod y caffi yma'n cael lawr, a wedyn y dydd yna nes i just mynd i Treorci o ffordd o'n taf, just gofyn nhw, like, would you be up for doing this? A mae'n hyfryd bydd yn ddogfen neis iddyn nhw hefyd i gael? Rydw. Un peth fi wedi moyn neud gyda gwaith fi, just fel helpu dweud straeon Cymru yn rhyngwladol. Felly, wyt ti moyn sôn bach yn biti prosiect arall ti wedi bod yn neud yn ddiweddar? Nes i penderfynu gweithio gyda tîm o fenywod, achos fi wastad yn trio wneud hynna pryd mae'n bosib, achos mae'r byd ffilm a cerddoriaeth hefyd yn mor male-dominated. Fi'n hoffi'r egni o cael lot o fenywod o gwmpas ar set. Fi dal yn gweithio ar prosiectau ffotograffiaeth, a rhywbeth fi'n gweithio ar y foment yw documentary gyda feminist collective o strippers yn Berlin sy'n gweithio i cael mwy o hawliau i strippers. Wel, fi jyst moyn gweithio, diolch i ti am ddod mewn i siarad gyda ni a bob lwc gyda popeth. Diolch.